Já, herrur, áraða úrslutakeppnin, Tindastóll, hvernig líst þér á hérna, það matchup fyrir þína drengi? Ég líst bara ágætlega á það, en ég meina, ég ber örgulega mesta virðingu fyrir Tindastóll og öllu liðum í deildinni með hvernig þeir eru búin að byggja sitt lið upp og hérna, fara gegnum tíðina. Þetta eru bara hörku matchup, hörku lið sem hún mæta og hérna, En á sama tíma erum við með fulli sjálfstyrstu og spilaði vel á stíkastu og heldum að eigum í fullu trífiðum. Já. Nú hérna, þú sem segir, hafið þið verið að spila já, bara nokkuð vel, ég séu fjórir af sex í síðustu sex leikinum, hefur alveg. Einhver hefur svona vaxið á smegin eftir áramót sérstaklega og já, meina, eftir að þú komst inn í liðu og svo eftir að Friðrik Ingi tekur við liðinu. Hvernig finnst þið flugið þeirra á sem að kepla þig á núna farin í úrslutakeppnina? Við erum ágætt sem rólið, svo séð, að vinna sinni til fjóra, sex og tapa þessum tveim með einum og tveim stíu. Við erum í þokkalegum árum, það segir ekkert ef við förum svo tökum á fimmtudaginn eða næstu tveim fyrir leikjum. Við þurfum að koma vel gírar inn í úrslutakeppnina, nú bara nýtt mót að byrja og við erum bara eins og segir, við erum í þokkalegum málum, en við þurfum að halda áfram. Það er ekki búið að gefa okkur neitt, við erum að spila múti liðið sem er í þriðja seti. Það er ástaf þeir endur í þriðja seti og við í sjötta. Bara hörku lið og hörku útöðun til að spila. Líklega, kannski næst erfiðast núna eftir ÍR, víst að ÍR er búið að vakna svona. Allt erfitt að koma þangað og liggur í augum upp að við þurfum að taka eitt sigur. Nú hérna, síðast þeir spiluðu á mótið þeim, þá voruð þið, ef ég man rétt, þá voruð þið yfir langan hluta í leiknum. Og hérna, bara voruð bara í fullu tefið á hana undir lokin. Eru liðin bara jafn og mann fannst í þeim leik? Já, þetta eru bara tvö hörkök og lið og við erum með það. Ég held að þetta séu líka lið sem að matcha ágætlega upp á móti okkur öðru. Þannig að það mun held ég lítið skil á milli hver vinnur og hver sýnir eftir í þessari seríu. Og ég er náttúrulega að vona að vera við og þeir eru vonað að vera síðan. Þannig að við sjáum hvað setur. Takk og gjöður.